Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab tau rov qab los mus ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 15 lub 12 hlis xyoo 2019. Rov qab los mus ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau li ib ob tsab xov xwm yuav muab coj los mus tham pub rau nej sawv daws tau paub thiab. Xws li tsab ua ntej ntawm no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau sab teb chaws Los Tsuas uas tau muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau sab xeev Xiav Khuam no tau tuaj mus ua hauj lwm nyob rau sab xeev Luas Hab Npas. Tiam sis tus txiv ntxawm no nws yog ib tug neeg nyiam ua hluas kawg nkaus li, yog li muaj ib hnub nws tau coj ib tug hluas nkauj los nrog nws nyob rau hauv nws lub hoob pw, tiam sis mas nyob rau hnub no tus niam ntxawm no kuj lawv nws qab tuaj mus rau sab xeev Luas Hab Npas no, tiam sis tus niam ntxawm no kuj tsis qhia rau tus txiv ntxawm no paub thiab. Yog li lub sij hawm thaum tus niam ntxawm no tuaj mus txog thiaj li tau pom tus txiv ntxawm no tab tom nrog hluas nkauj nyob rau hauv tus txiv ntxawm no hoob, yog li tau ua rau tus txiv ntxawm no nkawd lub naj muag kev kuj ntxhov kawg nkaus li. Ho tsab txuas mus ntxiv no kuj yog hais tias tau muaj peb tug neeg Suav no tau nqa cov nyiaj cuav uas yog cov nyiaj npais xem no los mus siv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yam ntau kawg nkaus li thiab. Tsab kawg ntawm no kuj yog hais tias tau muaj peb tug neeg Suav ib yam nkaus thiab tau los mus tsim kev kub ntxhov los yog tias tau los mus nyiag neeg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no coj mus muag nyob rau sab teb chaws Suav ib yam nkaus thiab. Yog li peb sib cog los mus paub tsab ua ntej ntawm no, tom qab ntawd peb mam sib cog los mus paub tsab txuas mus ntxiv. Nyob li tsab thib ib no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2019 no. Nyob li ntawm tus txiv ntxawm no kuv yuav tsis muab nws lub npe coj los mus hais, yog li thov zam txim ntau tag nrho rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus thiab. Nyob li ntawm tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no nkawd kuj tau sib yuav los mus tau li ntawm rau xya lub xyoo lawm, nkawd kuj tau muaj me nyuam ua ke yog li ntawm peb leeg thiab. Yog li nkawd lub neej los kuj poob qab ua lub neej poob qab me ntsis thiab, yog li thiaj li tau cia tus txiv ntxawm no tuaj mus ua Suav zog nyob rau sab xeev Luas Hab Npas uas yog hais tias tuaj mus nrog Suav nyob muag tsheb rau Suav. Yog li los mus txog rau Hmoob lub pob ntseg 30 xyoo 2019 2020 no uas yog dhau los no xwb, yog li tus txiv ntxawm no thiaj tau hu rau tus niam ntxawm no hais tias 30 nyob rau xyoo no tej zaum ntshe tus txiv ntxawm no yuav tsis tau los mus nrog cov niam tub no ua plig 30 nyob rau xyoo no vim hais tias tab tom txog lub caij noj 30 no ces muaj neeg yuav tsheb heev kawg nkaus li. Yog li tus txiv ntxawm twb hais Suav lawm tiam sis Suav yeej tsis pub tus txiv ntxawm no los mus tsev li. Yog li yuav ua plig 30 thiab yuav txi xwm kab yuav los xwm kab ntawd ces kom tus niam ntxawm no mus pab mus hais txiv yawg tuaj ua plig 30 rau cov niam tub no. Yog li tus niam ntxawm no kuj xav hais tias tej zaum yuav muaj tseeb li tus txiv ntxawm no hais thiab, yog li tus txiv ntxawm no thiaj li tsis los mus nrog cov niam ntxawm no noj 30 nyob rau xyoo no nyob rau sab xeev Xiav Khuam no thiab. Yog li lub sij hawm thaum ua plig 30 tag los mus tau 10 tawm hnub no tus niam ntxawm no yeej hu tsis tau rau tus txiv ntxawm no li, muaj qee zaum kuj hu tau tiam sis tus txiv ntxawm no yeej tsis teb tus niam ntxawm no li thiab. Yog li los mus txog rau hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2019 no tus niam ntxawm no thiaj li tau coj tus me nyuam yau uas yog tias tus tseem noj mis nrog tus niam ntxawm no tau tuaj mus rau sab xeev Luas Hab Npas uas yog tias tuaj mus rau ntawm tus txiv ntxawm no. Yog li lub sij hawm thaum tus niam ntxawm no tuaj mus no tus niam ntxawm yeej hu tsis tau rau tus txiv ntxawm no thiab tus niam ntxawm yeej qhia tsis tau rau tus txiv ntxawm no hais tias tus niam ntxawm no tuaj mus saib tus txiv ntxawm no nyob rau sab xeev Luas Hab Npas no. Yog li lub sij hawm thaum tus niam ntxawm no tau tuaj mus txog rau sab xeev Luas Hab Npas no tus niam ntxawm kuj hu tau rau tus txiv ntxawm no thiab tiam sis mas tus txiv ntxawm no yeej tsis teb xov tooj li. Yog li tus niam ntxawm no thiaj tau los mus rau tim tus txiv ntxawm no lub hoob pw uas yog tias tus txiv ntxawm no tuaj mus xauj nyob ntawd. Lub sij hawm thaum tus niam ntxawm no los mus txog rau tim tus txiv ntxawm lub hoob pw no tus txiv ntxawm no kuj tab tom coj ib tug hluas nkauj los mus nrog tus txiv ntxawm no nyob rau hauv tus txiv ntxawm no hoob thiab. Yog li kuj tau ua rau tus niam ntxawm no chim siab thiab npau taws kawg nkaus li. Yog li tus niam ntxawm no thiaj tau cem tus hluas nkauj thiab tus txiv ntxawm ntawd nkawd kawg nkaus li. Yog li tau ua rau tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm no nkawd lub neej kub ntxhov kawg nkaus li. Yog li tus niam ntxawm no yeej tsis zoo siab thiab tsis txaus siab rau qhov tus txiv ntxawm no tau coj hluas nkauj los nrog tus txiv ntxawm no nyob ua ke hauv tus txiv ntxawm no lub hoob thiab. Tus txiv ntxawm no kuj tseem tau dag tus niam ntxawm hais tias Suav tsis pub tus txiv ntxawm no los nrog lawv cov niam tub noj 30 nyob rau lub xyoo no thiab. Yog li tus niam ntxawm thiaj li chim siab heev. Yog li tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd tau los mus sib hais tsis tag tsis nkag siab li, yog li tus niam ntxawm no thiaj tau hu xov tooj rov qab los mus rau cov kwv tij nyob rau tom vaj tom tsev hais tias tus niam ntxawm no tau tuaj mus ntsib tus txiv ntxawm no tau tham hluas nkauj thiab tau coj hluas nkauj los nrog tus txiv ntxawm no nyob. Yog li cov kwv tij nyob rau tom vaj tom tsev lawv thiaj li tau hu xov tooj tuaj nrog tus txiv ntxawm no tham thiab nug qhov teeb meem no hais tias puas yog muaj tseeb tiag li tus niam ntxawm no tau hais rau lawv. Yog li tus txiv ntxawm no kuj qhia qhov tseeb rau cov kwv tij no tag nrho hais tias yeej muaj tseeb li tus niam ntxawm no tau hais, tiam sis tus hluas nkauj no tus txiv ntxawm no tsuas yog hais tias lam tham ua si thiab coj los nyob ua si xwb, tus txiv ntxawm no yeej tsis muaj lub siab hais tias tus txiv ntxawm no yuav yuav tus hluas nkauj no li. Yog li cov kwv tij no thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm hais tias yog tias muaj teeb meem li no lawm ces kom tus txiv ntxawm coj tus niam ntxawm thiab lawv rov qab los mus rau tom tsev sib tham tas tus txiv ntxawm mam li rov qab tuaj mus hauj lwm dua. Yog li los mus txog rau hnub tim 11 lub 12 hlis xyoo 2019 no tus txiv ntxawm no lawv pab niam txiv tub kuj tau sawv kev nyob rau sab xeev Luam Phab Npas ntawd rov qab los mus tsev rau sab xeev Xiav Khuam no. Lub sij hawm thaum lawv rov qab los mus txog rau tom vaj tom tsev no kuj cov kwv tij kuj tuaj muab tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no nkawd sib kho. Tiam sis tus niam ntxawm no tau hais tias tus txiv ntxawm no nkawd lub neej twb yog hais tias txom nyem kawg nkaus li thiaj li tau cia tus txiv ntxawm no tuaj mus ua suav zog tuaj mus nyob khwv nyiaj li ntawd xwb. Nyob rau tom vaj tom tsev no tus niam ntxawm tuaj yeem ua teb thiab tu tsiaj tu txhu thiab los mus hlub cov me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev no, tiam sis mas tus txiv ntxawm no tuaj mus khwv nyiaj yeej tsis tau nyiaj li, tseem muab nyiaj coj mus tham hluas nkauj thiab tham hluas nkauj ua rau dig li ntawd yeej khwv tsis tau qhov nyiaj li. Yog hais tias tus txiv ntxawm no tseem rov qab tuaj mus nrog suav nyob muag tsheb li qub dua thiab ces tus niam ntxawm xum tsis yuav tus txiv ntxawm, txawm yuav mus los tus txiv ntxawm no yeej rov qab coj li qub xwb. Yog li seb tus txiv ntxawm yuav hais li cas. Yog li tus txiv ntxawm no kuj tau los teb rau tus niam ntxawm no hais tias txij no mus tus txiv ntxawm no yuav tsis tham hluas nkauj thiab yuav tsis coj tus cwj pwm zoo li qub lawm. Tus txiv ntxawm no yuav rau siab khwv nyiaj los rau hauv lub neej thiab yuav hlub lawv cov niam tub no kom ntau tshaj qub ntxiv. Yog li tus niam ntxawm no yeej tsis txaus siab thiab yeej tsis ntseeg tus txiv ntxawm no tej lus hais li vim tias tus txiv ntxawm no tau ua rau tus niam ntxawm no paub siab lawm. Yog li tus niam ntxawm no kuj tau hais tias yog li cas los tus txiv ntxawm no yuav rov qab tuaj mus muag tsheb nyob rau sab xeev Luam Phab Npas no dua xwb ces kom nkawd sib nrauj tag tus txiv ntxawm no mam li tuaj mus. Yog li thaum hais li cas los tus niam ntxawm no yeej tsis txaus siab cia tus txiv ntxawm no tuaj mus muag tsheb rau suav li lawm. Yog li thaum no tus txiv ntxawm thiaj li tau los mus lees hais tias yog li ntawd ces cia tus txiv ntxawm no xum tsis tuaj mus muag tsheb nyob rau sab xeev Luam Phab Npas ntawd, cia tus txiv ntxawm no los mus nrog lawv cov niam tub nyob rau tom vaj tom tsev thiab mus khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb xwb. Yog li tus txiv ntxawm no thiaj li tsis rov qab tuaj mus muag tsheb rau suav nyob rau sab xeev Luam Phab Npas no lawm, thiaj li tau los mus nrog cov niam tub nyob rau tom vaj tom tsev xwb. Yog li qhov teeb meem ntawm tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Txuas ntxiv no mus peb ho sib cog mus paub rau tsab xov xwm txuas mus ntxiv hais tias tau muaj peb tug neeg suav no tau nqa cov nyiaj cuav uas yog cov nyiaj Nplog cov nyiaj npaim xem no los mus siv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yam ntau kawg nkaus li thiab. Qhov teeb meem no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hnub tim 13 lub 12 hlis xyoo 2019 no. Nyob rau ncua sij hawm sai sai no xwb kuj pom tau hais tias nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no cov nyiaj cuav uas yog cov nyiaj npaim xem no kuj pom tau hais tias muaj ntau kawg nkaus li lawm. Yog li cov tub ceev xwm no lawv yeej tshawb fawb thiab nrhiav cov neeg phem uas ua cov nyiaj cuav no los mus siv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tas li. Yog li los mus txog rau hnub tim 13 lub 12 hlis xyoo 2019 no, cov tub ceev xwm lawv thiaj li tau los mus tshawb nrhiav thiab ntes tau peb tug neeg suav uas yog tias tau ua cov nyiaj cuav tuaj mus siv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Lawv ntes tau cov neeg phem no nyob rau ntawm lub xeev Luam Hab Npas. Peb tug neeg suav uas tau ua cov nyiaj cuav no muaj npe xws li hais tias tus txiv neej hnav lub tsho dub muaj lub npe hu hais tias Thauv Ywj Loov, ho nyob li ntawm tus txiv neej hnav lub tsho dawb ntawd nws muaj lub npe hu hais tias Liv Ciaj. Ho nyob li ntawm tus poj niam nws lub npe kuj hu hais tias Vuv Yaum Veev. Nyob li ntawm lawv peb tug no kuj yog peb tug uas tau tsim cov nyiaj Nplog cov nyiaj npaim xem los mus siv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Yog li qhov teeb meem ntawm peb tug neeg suav uas tau tsim cov nyiaj cuav no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Txuas ntxiv no mus peb ho sib cog los mus paub rau tsab xov xwm txuas mus ntxiv no hais tias uas tau muaj peb tug txiv neej suav no tau los mus nyiag neeg nyob rau sab tuam ceeb Vias Cas no yam txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Qhov teeb meem no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2019 no. Xws li nyob rau hnub tim 9 ntawd tau muaj peb tug txiv neej suav no tau caij ib lub tsheb tub tuaj mus nres rau ntawm ib tug txiv ntxawm Los Tsuas nws lub qhov rooj. Yog li lub sij hawm thaum tus txiv ntxawm Los Tsuas no nws tau tawm hauv nws lub tsev tuaj mus, yog li peb tug txiv neej suav no thiaj tau muaj ib rab phom coj los mus khuj tus txiv ntxawm Los Tsuas no, thiab kom tus txiv ntxawm no nrog lawv nce tsheb rau saum lawv lub tsheb tub ntawd mus. Yog li tus txiv ntxawm no ua tsis tau li cas, yog li tus txiv ntxawm no thiaj tau nce nrog lawv mus rau saum lawv lub tsheb. Lub sij hawm thaum nce mus rau saum lawv lub tsheb lawm, peb tug txiv neej suav no thiaj tau muab tus txiv ntxawm no thauj thiab coj mus zais nyob rau ntawm ib lub tsev. Tau li ntawm peb hnub tsis pom tus txiv ntxawm no los, yog li nws tsev neeg no yeej nrhiav thiab txhawj txog nws kawg nkaus li. Yog li nyob li ntawm tus txiv ntxawm lub tsev no nws kuj cawm koob mus cos nyob rau ntawm tej rooj vag los yog sab nraum zoov tag nrho li thiab. Yog li nyob li ntawm peb hnub no nws tsev neeg ntawd ho tsis tau los mus saib cov koob mus cos no li thiab. Yog li nyob rau hnub thib peb ntawd nws tsev neeg no mam li los mus saib cov koob mus cos ntawd kuj pom tau hais tias cov neeg phem no tau tuaj ntes tus txiv ntxawm no ntawm qhov rooj kiag. Yog li lub sij hawm thaum lawv saib pom cov clip video, yog li lawv thiaj li tau rub cov clip video no thiab nqa cov clip video no mus rau cov tub ceev xwm saib thiab tau thov cov tub ceev xwm no kom cov tub ceev xwm no pab lawv tshawb nrhiav peb tug neeg phem uas yog tias tau tuaj ntes tus txiv ntxawm Los Tsuas no mus lawm. Yog li lub sij hawm thaum cov tub ceev xwm no lawv saib lawv pom tau hais tias peb tug neeg Suav no kuj yog peb tug uas cov tub ceev xwm no lawv paub maim thiab lawv yeej yuav ntes los ntev lawm, tiam sis lawv tseem muab tsis tau qhov tseeb, muab tsis tau pov thawj ntawm tes li. Yog li lawv thiaj li tsis tau ntes, lawv pheej tseem tos thiab saib xyuas kom tau qhov tseeb lawv mam li ntes peb tug neeg Suav no. Yog li lub sij hawm no lawv thiaj li tau los mus nrhiav cov peb tug neeg Suav no los mus txog rau hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2019 no lawv kuj tau los mus nrhiav pom thiab ntes tau cov neeg uas lawv paub maim los yog peb tug txiv neej Suav ntawm no. Nyob li ntawm lawv peb tug no kuj muaj lub npe li hais tias tus txiv neej hnav lub ris dawb nws lub npe hu tias Lis Tsheev. Nyob li ntawm tus nyob hauv nruab nrab nws lub npe kuj hu tias Toos Lais. Nyob li ntawm tus zaum tom kawg nkaus uas yog tias ev tes rau nraum nrab qaum los yog tias raug khi tes rau nraum nrab qaum ntawd nws kuj muaj lub npe hu li hais tias Yav Qhaim. Nyob li ntawm lawv peb tug no kuj pom tau tias los mus tsim kev kub ntxhov yam loj kawg nkaus li nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Yog li qhov teeb meem ntawm peb tug txiv neej no los mus tsim kev kub ntxhov nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv thiab mloog kuv tas li nyob rau lub sij hawm no. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.